Diretór Ezekutivu AJAR, José Luis Oliveira hateten, uluk militár Indonézia viola direitu sivíl polítika, agora sei atu viola ekonomia sosiál no kultura. Nia parte hato'o asuntu ne'e relasiona ho oknum membru polísia ne'ebé tiru vendedór Zeca Barreto Barros nia liman karuk iha kuarta-feira kalan loron 23 fulan Outubru ne'e iha área Kampung Baru Comoro, Dili. Kinta-feira ne'e, iha Farol, Dili, ativista direitu umanu ne'e hateten, sosiedade sivíl liuhusi AJAR la konkorda ho hahalok husi ekipa SEATOU nian ne'ebé halo hasoru vendedór sira, tanba povu kuik sira buka moris liuhusi fa'an sasán no hikis kosar-been rasik, sira la'ós ba esmola iha governu. Nune'e AJAR konsidera SEATOU viola ona direitu umanu, la'ós ne'e de'it, SEATOU mós duni labarik sira ne'ebé fa'an sasán ajuda família sira iha dalan ninin. Ida akontesimentu sira hanesan ne'e kontinua nafatin, mas ha'u lamenta tebes ho instituisaun sira ne'ebé iha knaar atu tau matan no proteje direitus umanus iha Estadu ne'e. Hanesan ami sira-ne'e sosiedade sivíl. Agora, se inklui instituisaun Estadu ne'e, ita haree, ita iha Provedoria dos Direitos Humanos, iha Parlamentu, Komisaun A, Komisaun A, Parlamentu Komisaun A, iha responsabilidade ba direitus umanus. Prezidente da Repúblika, sira-ne'e prezidente ne'ebé ke nia iha obrigasaun atu kumpre no halo kumpre Konstituisaun. No iha Konstituisaun laran iha artigu sira kona-ba direitus umanus. Jadi se kumpre no halo kumpre direitus umanus, inklui tenke respeita direitus umanus. Maibé to'o agora, hahalok ida SEATOU ka, SEATOU ka, MAUTOU ka, ne'e halo bebeik ona. Halo bebeik ona. Maibé medidas ba atu hadi'a ne'e la iha. Medidas atu asegura responsabilidade ne'e la iha. Ida-ne'e hanesan, mas ha'u lamenta tebes, ne'e hanesan se ita hakarak haree karik ita dehan, ne'e hatudu katak ita-nia Estadu ne'e moras. Ita-nia Estadu la funsiona didi'ak. Ita-nia Estadu ne'e komesa iha sintoma atu Estadu falladu. Estadu falladu. Buat sasán sira ne'ebé mak la kontra Konstituisaun, kontra prinsípiu direitus umanus, maibé korresaun la iha. Ne'ebé mai ha'u ne'e la'ós, ha'u la'ós atu kondena fali be SEATOU, SEATOU klaru, ne'e viola direitus umanus, nia aprosimasaun ne'e, nia prefere liu atu halo sidade ne'e organizadu, maibé depois ignora ema nia direitus umanus. Entaun nia la iha diferensa ho militár Indonézia. Hanesan de'it, militár uluk Indonézia viola direitu sivíl polítiku. Agora SEATOU viola direitu ekonómiku, sosiál, kultura. Ema atu moris, ema fila liman, nia hikis nia kosar, nia la ba esmola governu. Ida SEATOU ne'e mak han husi governu, mas la servisu ba povu. Ida-ne'e mak lamentavel. Jadi mai ha'u, SEATOU klaru, ne'e viola direitus umanus. Mas agora, mai ha'u lamentavel tebes mak ne'e. Ita iha instituisaun direitus umanus iha rai ida-ne'e. Iha provedór, iha INDICA, saida, Instituto Nacional da Defesa das Crianças. Ema sira ne'ebé mak SEATOU ba duni ne'e, ne'e inklui labarik sira. Inklui labarik sira ba ajuda inan-aman ne'e. Ne'e, sira iha ne'ebé? Sira sibuk mak ba luar negeri de'it, ba atende konferénsia liur de'it, saida. Agora problema iha rai-laran ne'e, ne'e la iha medidas efetivu atu hadi'a, atu proteje, atu asegura. Ne'e la iha, ne'e lamentavel tebes. Ita-nia Estadu ne'e moras hela. Ita-nia Estadu ne'e moras hela. Ne'e mai ha'u, kalau se ita ko'alia direitus umanus, viola direitus umanus. Mas agora, viola direitus umanus, ita-nia Estadu iha instituisaun sira ne'ebé mak atu halo korresaun, atu foti medidas, atu fó sansaun ba ema ne'ebé ke halo sala. Medidas sira ne'ebé. SEATOU viola dezde uluk kedas, fulan hira rua viola direitus umanus. Mas agora SEATOU hanesan jagoan loos ne'e. Jagoan loos ne'e. Halo buat ida hanesan lei ne'e, lei prinsípiu direitus umanus ne'e, nia sama tiha ba rai. Nia hanesan de'it ho militár Indonézia sira uluk ne'e. Mas ha'u konsidera SEATOU ne'e hanesan militár Indonézia sira uluk ne'e. Uluk militár Indonézia viola povu ki'ik, agora SEATOU viola povu nia direitu ba ekonomia. Sin, ohin be família vítima mós halo konferénsia katak sira dehan be polísia tiru be saida, vendedór ne'e to'o be grave. Ne'e klaru, ne'e klaru, ne'e klaru, ne'e violasaun direitus umanus grave. Ne'e grave, grave. Agora, ita presiza medidas, medidas ne'e, dan ida-ne'e krime, se tiru, tanba tuir prinsípiu uza forsa ba, saida, ajente seguransa ne'e, ne'e iha prinsípiu ema dehan PLAN. Tenke proporsionalidade, P, tenke legalidade, tenke tuir lei. Lei ida define oinsá polísia uza forsa hanesan ne'e. Uza forsa tenke tuir, kuandu nia iha tan ameasa boot, mak nia bele uza pistola. Kuandu nia labele, agora nia mak bá halo uluk agresaun uluk, nia mak bá halo ofensiva uluk, ne'e viola prinsípiu da lei, L ne'e. PLAN. A, akontabilidade, uza forsa tenke bele responsabiliza nia. No N, nesesidade. Jadi prinsípiu ida-ne'e, ne'e regula oinsá ita uza forsa. Agora polísia uza forsa ida hanesan ne'e, uza forsa ezajeradu, ezajeradu. Ne'e krime. Ne'e krime. Agora, polísia, mekanizmu kontrolu husi polísia nian ne'ebé? Polísia iha instituisaun polísia iha, saida, unidade justisa. Ne'ebé mak atu tau matan ba atuasaun polísia ne'ebé mak sala. Atuasaun polísia ne'ebé ke viola lei. Agora ita haree, polísia viola lei, la iha prosesu ida ba nia. Ne'e ita-nia Estadu ne'e komesa funsiona atu promove fali impunidade iha ne'e. Impunidade iha ne'e. Se Estadu ne'e funsiona atu promove fali impunidade, ne'e traisaun ba povu. Polísia ne'e la'ós atu serve povu, mas polísia ne'e hanesan mai halo traisaun ba povu. Portantu, Asosiasaun Sosiedade Sivíl, liuhusi AJAR rekoñese Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU, sama dodok tiha prinsípiu direitu umanu iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.